Oh, that's the hardest part, is that Argentina. What is it? Argentina. How do you say that? Hola, Buenos Aires. Well, that's, I can say better. Okay. Buenos Aires. Okay, where do you want? Okay. Which camera? Okay. Hola, Buenos Aires. Hola, Sapinson. Hola, Zapping Zone. Oh, Zapping Zone. Hola, Zapping Zone. Okay, great. Hola, soy Kurt Cobain of Nirvana. Estuve en España 9 meses, 20 years ago. Hace 20 años. ¿Cómo estás? Bien. Un poquito. Muy caliente. Por favor, silencio. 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 You're quiet. Silencio. Silencio, silencio. Por favor, silencio. Muy importante. Uno, dos, tres, cinco, seis, siete, nueve. ¿Cómo está, señor? ¿Cómo está, señorita? Hasta mañana. Hola, gracias. Estoy muy contento de estar aquí. Es mi primera vez aquí en Argentina y me encanta Buenos Aires. Fuimos a un partido de polo. Necesito practicar más. No, pero está muy bien. Muy bien, gracias. La natividad, el partido de polo con la natividad, y me encanta la comida aquí. Tomé Malbec. Malbec. Tomé sí. Malbec y sí. ¿Te gustó? Mate. Mate. Sí. Mate. Estoy muy contento de estar aquí en San Telmo. Y las mujeres de Buenos Aires son muy inteligentes. Sí. Inteligentes. Sí. Hola, soy Katy Perry y esto es NBC Universo. Wow. Well, I know how to do the alphabet in sign language and Spanish, actually. Ooh, there's something. A, B, C, D, E, F, H, H, I, J, K, L, L, M, N, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, B, L, L, X, Y, Z. Hola, soy Kasha. Nos vemos el 10 de junio en El Hormiguero. No te lo pierdas. Sí, muy interesante. Yeah, I play a character who is like the greatest magician in the world. Cuando pensaron en tu personaje, buscaban a alguien arrogante, alguien cocky, alguien que hablara así como de una manera tan inteligente como tú lo haces. ¿Te halaga esto? I am not that way in real life, but so I like, if I did that in my real life, my mother would never return my phone calls. So it's nice to get to kind of be obnoxious. ¿Cómo aprendiste español? Porque lo entiendes perfectamente. No. Yo estudio en la escuela secundaria para 4 años. Tú no te la pierdas, ese 31 de mayo, Jesse Eisenberg te va a sorprender. Hola. Hola. Linda, soy más linda en persona que en los videoclips. Linda en policía. Tengo miedo. Actually. Muchas gracias. Estamos muy felices. Un saludo a todos los usuarios de MSN Latinoamérica y no te pierdas el trailer de mi película Noches de Encanto. You want to hear my Spanish song? Yeah. It goes like this. Bésame con lengua. Ooh. Trigueña. Una y otra vez. That's my Spanish. Vamos. ¿Qué te parecen las modelos recoge pelotas españolas? ¿Qué? Las no comprendo, ¿no? ¿No comprendes? No. Son muy guapas. Sí, la palabra es que conozco a español, son eres preciosa, guapa, vámonos a viaje. Por supuesto, que si vamos de viaje, esta noche, tu relaje, ¿no?
Buenas noches, Latinoamérica, y todos ustedes alrededor del planeta. Que se nos unen esta noche de los MTV Video Music Awards Latin America 2003. Me honra estar aquí para celebrar la música, cultura y lengua de una de las regiones más excitantes y sensuales del mundo. Bésame, bésame mucho. Ok, gracias, chingo. Te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Te amo más. Love you guys. Hola, Chile. Gracias. Un poquito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Oh, man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15. And I don't know, I took Spanish a long time ago. I honestly would love to learn how to speak Spanish, though. That's a goal of mine, one day. I prefer the old, I want to fuck that. Tu quieres probar mi chocha? It's really bad. That means, do you want to taste my... You have a Spanish order. I only know curse words. No one will teach me the clean stuff. I wonder who taught you that. ¿Cómo está? Hola. Muy bien. Gracias. Hola. ¿Y tú? Hola. Adiós. De nada. Papi chulo. Chuleando. Ay, my papi chulo. Soy una bella mala. I have some dirty Spanish friends. They won't teach me anything clean. Hola, pequeño monstruos. This is Lady Gaga. I love you and I'm so happy to be here for my Born This Way ball tour. ¡Hola, México! ¿Qué pasa? ¡Hola, ella! ¿Cómo están? ¡En el calle! Great Spanish. Gracias. That's it. Hola, ¿qué tal? No. I live in Los Angeles. We speak Spanish. Hablamos español en Los Ángeles. Estoy llamando para recordarle que hoy es el día de la elección. Fuck. Estoy llamando para recordarle que hoy es el día de la elección y votar es un deber. Mami. Es más fácil para mí hablar con un mexicano. Mi mujer es de Argentina, es muy difícil comprenderla. Hablas, o sea, se escucha perfecto tu español. Es más fácil los mexicanos para mí. ¿Sí? Sí. Aprendí en México cuando tenía 15 años y es más fácil. Los argentinos es muy difícil comprenderlos. Pero tienes un ligero toque puertorriqueño, tal vez. No sé. No está bien, es padre, buen toque para todos. Es una mezcla. Exacto. ¿Y todos esos son habitaciones sí. del ETE? Sí, son okay. Vecinos tuyos. Son vecinos. Ok. Tienes buenos vecinos. Aquí bien. Tienes. Ay. Eva, cuéntanos, ¿qué has hecho este año desde que eres embajadora de Rioja? Sí. ¿Qué has celebrado con Rioja? Seguro que nos puedes contar alguna anécdota en casa que digas, me acuerdo que celebré con vosotros algo. Bueno, el gala, el año pasado, celebramos con el vino increíble y también celebramos en México con Rioja, sí. Con el vino Rioja. Es un vino increíble para mí y me encantan mis raíces de España, que me recuerdo de mis raíces cuando sí. estoy tomando este vino. Sí, claro. Sí. ¿Qué tiene para ti el vino de España? Bueno, no sé cómo se dice en inglés, pero bold. ¿Cómo se dice bold? Fuerte, ¿no? Fuerte. Pero no fuerte, porque fuerte a veces no. El tempranillo es elegante, ¿no? Elegante. Todos los españoles son elegantes. porque en Napa estamos en jeans y chanclas. Y aquí en España hay un respeto para el vino que no puede comparar. ¿Comparar? Sí. Sí. Español. Hola. Buenas noches. Buenas noches. ¿Cómo están? No contesté. Anybody speak Spanish? Aquí. Sí. Sí. Hola Gladys. ¿Cómo está? ¿Cómo está? Oh, I can do that. In Disney, sí. Cuando they say, please stand clear of the doors and take small children by the hand. Por favor, manténganse alejados de las puertas. Gracias. You forgot the children.
I'm gonna answer a question. And we're gonna bailar. And they're gonna bailar. Sing a song in Spanish. Sing a Ricky Martin song. Okay. Wait, no, what is that song? Living la vida loca. No, the J-Lo song, that's so good. Living la vida loca. Hoy destruiste con tu orgullo la esperanza. Hoy engañaste con tu furia mi mirada. ¿Qué hiciste? Hoy destruiste con tu orgullo la esperanza. Hoy empañaste con tu furia mi mirada. Borraste todo nuestra historia con tu rabia. I think that's all I know. Y confundiste tanto amor que te entregara. That's all I know. Was that right? Was that okay?